Skar ekki að vakna klukkan sex Fá sig kaffusmellu Taka stræt og læri honum spjallum Pólitík við gælu Króið í fyrsta tími Lætað ekki stoppa mig Í latínu sögnunum Það mun sko engin toppa mig Ég verð hæstur í bekknum að háum stall Og daglega toppum með þúsinfall Stundar smá sem við spenn Send ekki SMS Læra alltaf heima og gími við stress Hérna líðu mér ekki vel Ég á ekki heima hér Af hverju emmer? Já, mamma var í læknisfræðinu og hún sagði að MR væri langbesti grunnurinn. Pabbi var líka MR og hann sagði að það væri bara einn skóli á landinu. Hvað geti þá hann að getum þið spurt? Gerðu það herr, menn sjápaði mér Ég mun ávallt fylgja þér Hérna líðu mér ekki vel Ég á ekki heima hér Finnst mér leiðilegt í MR? Nei, leiðilegt er svo leiðilegt orð Ég kýs heldur að nota orðið Ekki skemmtilegt Og fögur paradís Vilji þið Að á ykkur sé hægt að stóla Í kjarna Íslensks verslunarlíf